headlines kan mga bareta, siyudad ning Naga nasa alert level 1 puon sa aga. Balatas National High School kang Naga pinag-turn over na sa DepEd. Kasulo sa banuan ng Calabanga, Camarines Sur, Saro, Gadan. Launching kang secure, accurate, fair election sa Naga, pinanginutan kang Naga City Police Office. Diyos parhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Puon sa agang Marso, nasa irarom na kan alert level 1 ang bilog na siyudad ning Naga. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Sa aga, primerong aldaw ni Marso presenteng taon, sasabaton ang siyudad ni Naga nin haluag na mga provisiones durante kan pagiging alert level 1 COVID-19 status kang Naga City. As in inuli po, March 1 na sa aga, alert level 1 na po kita. Ayan. So pag-una nindo kung ano si announcement, ano. Alert level 1. Base po sa Paisi, sa Satuya, kan Interagency Task Force. And halos gabos na mga aktibidades, na mga bagay, balik na sa dati. Halos balik na po sa dati. Except that, kaipuhan po ang vaccination card, especially for entrance to various establishments, whether public or private. Ang pagbukas nin face-to-face class urog na sa high school asin mga aki na bakunado na ang primerong pag-aadalan na maibalik. Tungon niya na naghupa na, paniit-diit na lang, mangyari na po si face-to-face classes sa gabos na public schools, elementary and high school. High school, si priority dahil kakadikit na lang si DAEPA na babakunahan na mga kaakian, edad 12 hanggang 17. Yan po si high school age. Sa aga, piglalaoman na mapalawas nin bagong giya ang Naga City Local IATF manungod sa pagiging COVID-19 Alert Level 1 kan syudad. Cindy Cuesta para sa GNN-TV 48 Naga, Newsway. Mientras tanto, pag-aadalan kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga ang isyu sa pagdagdag ning pasahero sa mga pampublikong lunadan. Arog na sanakang e-trike, as in tri-mobile, maging ang pagbawas man kan pamasahe. Balatas National High School, formalentin ang pinag-turn over sa Department of Education. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Formal nang ipig-turn over sa Department of Education, Naga City Division and Balatas National High School. So with this, we, the teaching and non-teaching staff, greatly express our gratitude to LGU Naga, LGU Balatas, and DepEd as I welcome you to this inauguration, oath-taking, and blessing of Balatas National High School. Pinakamagayon na eskwelahan sa syudad ang apod kaini ni Superintendent Di Guzman. Pinakamagayon na yata ini sa eskwelahan sa Naga. And hearing man sa iya, pigpaparaisip ko, pigigirundum ko si istorya kang DepEd sa Naga. Sabi ko, garo ako naman ang pinakang maswerteng naging superintendent kang Naga. Salamat sa panahon na ako naging superintendent, ang mayor kang Naga. Iyo ang pinakamatibay na yata na mayor sa Naga City. Si Mayor Nelson Legazpi. And tama-tama aman si mga pag-iriban niya. Matitibay. Kaya nagkasararo sa sinasabi nga ni kasubagong pangiturugan. Minsan, sa inot mong pagdamog, garo masakit. Pero iyo na po ina ang katotohanan. Iguanang nasa sanggatos na enrollees at eskwelahan para sa junior high school. Iguaining 8 classrooms na kompleto sa pasilidad, siringkan restrooms, tubig, kuryente, asin grills, and Balatas National High School, kaiba sa mga proyekto kang LGU Naga. Cindy Cuesta para sa GNN-TV 48 Naga, Newsbreak!
Philippine Statistic Authority Camarines Sur may pagirumdum sa mga establishmento na dai pinag-o-onra ang national ID. Nagbubwelta si Cindy Cuesta. Pinalidad ang kahahampangon kan establishmento na dai nagbibisto sa national ID como valid ID. Ini ang mahigot na pagirumdum kan Philippine Statistics Authority o PSA Camarines Sur. O ang national ID kaya it's a one day magiging siyang ito na talaga ang sa imong primary form of identification. Obheto kan pagkakaigwa ni national ID an mapadali ang mga pribado asin gobyernong transaksyon, enrollment sa eskwelahan asin pagbukas nin bank account. Sa tao, basic lang ang kaipuhan para magka-ID ka. Itong ano lang, sarong certificate or another valid government-issued ID. So magagamit niya po ito. Ang number one na programa kang gobyerno for this one is the financial inclusion. So pag nag-apply ka po for the ID, pag tinawasan mo si transaction slip, pwede ka na mag-apply sa land bank ni account. So kung may mga ayuda man ngayon halis sa gobyerno, pwedeng dumana diretso sa land bank. So number one po yan. And syempre makakaigwa ng identification ng mga tao. Para man sa gobyerno, nakakaigwa kita ng mga data ano na magagamit ng gobyerno para matabangan kung itong mga nasa iba-ibang sektor kang buhay. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, harong nasulo sa banwaan ng Calabanga, Camarines Sur, Saro, Gadan. Yan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng profesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ginat sa Gabos, nagpapasalamat po sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa! Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? E-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabilion 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Suliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos sa mga bareta, pinanginotan kan Naga City Police Office sa pamamayon ni Police Colonel L. Nelson Pakalso ang launching kang programang Secure, Accurate and Fair Election sa paaboto na pirilian. Ngunya na taon na pinaggibo sa Plaza Rizal kang nakalis na aldaw na Sabado. Presente man ang mga grupo hali sa BGMP, Coast Guard, Philippine Army, Religious Sector, pati naman ang ibang force multipliers. Naging parte man kang programa ang pag-release ng mga salampate bilang simbolo ng katuninuman.
Kinumpirman ni Rener Bukay, tagapagtaramkan Kasoreco 2, natuko ang yaon sa linya kan kuryente na naging kausa kan pagpalso kan supply ng kuryente kang nakalis na Sabadong aga, kung sain apektado ang Federal 51 na nakakasuakop sa parte kan Barangay del Rosario, parte kan Kararayan, Zone 1 hasta Zone 6 kan San Felipe, maging sa San Isidro, Pacol, Carolina asin Panikwason, ang toko nagrara ni subuot sa linya ng kuryente para magpalipot. Sa satuyang police report, kasulo sa banwaan ng Calabanga, Camarines Sur, Saro, Gadan, uyang sa kuyang report. Mahihiling sa cellphone video ng ini kung paano nilamon kan kalayo ang sarungharong sa Barangay Mangiring, Calabanga, Camarines Sur na ikinagadan kang sarong 71 anyos na lalaki. Sigun sa mga pagtaraid na residentes, nangyari ang kuraba kan kalayo pasado alas 5 na nin maagahon. Alagad, nakaabot ini sa Bureau of Fire Protection Calabanga mag-aalas 7 na nin aga. Sigumpa sa Bureau of Fire Protection, ang pigihiling nindang kausa kan kalayo ayuan dapugan. Gusto niya ng taamgadan po, sir. Gusto niya ng makaluwas. Tahan niya sa harangin na siya dumang sa tirotahan. Siguro, asupukit niya sa aso. Ngayon na siya nakaluwas niya sa tirotahan. Base pa sa investigasyon kan Bureau of Fire Protection na nagpulbar paman kuta na subuot na makaluwas ang gurang, alagad dahil na kinaya subuot kaini. Kinakarkulong na sa 45 mil pesos ang kantidad na danyos kan kalayo. Mark Mendoza para sa GNM TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ang unya na aldaw dahil malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage, asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skyline 11, every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City. Benny Manoy, Benny Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga oragon. Ang programang ini hatod sa indo kan Mr. J Delightful's Catering Services,